soyons carrés. Rien ne change ici-bas. Ô mon cœur, c'est la règle. Guignol est à Lyon, non ailleurs. Le hibou ne peut devenir règle, ni le renard lion. Ne cherchons pas au bal Mabile Terpsichore, ni Phébus au Congo. Que celui qui faisait le mal le fasse encore, dit un vers de Hugo. Il a raison. Toujours le vice indélébile s'attache à notre flanc. Toujours le bilieux souffrira de la bile et le sanguin du sang. Toujours Polichinelle arbore sur sa trogne la pourpre comme un dieu. Et le cygne est toujours blanc. Et toujours l'ivrogne retourne à son vin bleu. Sans que, sous le soleil qui fait grandir la vigne, rien n'en puisse empêcher. Et toujours on verra le pêcheur à la ligne pêcher. Donc, puisque notre siècle, ayant peur qu'il s'aigrisse, mélange avec le sel, attique le bon sens farouche de Jocrisse et de Cadet-Roussel. Puisqu'il a pris chez lui la folie en sevrage, si j'en crois à l'union, que ce siècle fantasque ait au moins le courage de son opinion. Ô Vésuve, toujours tu grondes et tu fumes, comme un feu de Barnett, ainsi que toi, soyons toujours ce que nous fûmes, au moins ce sera net. Que le Parisien, docile comme un nègre, que le dur Colomba, quand Teresa lui semble une médecine aigre, avale Colomba. Que Starcé, si distrait, prenne Madame Doche pour la comtesse d'Ache, et qu'il écrive, ainsi que le ferait Clodoche, Gautier, avec un H. Que Dumas, dédaignant de rendre la parole au héros qui l'a peint, se penche avec amour sur une casserole et saute des lapins. Que l'actrice en renom, qui sur sa gorge plaque 100 000 diamants, méprise les bravos sincères de la claque, les bouquets, les amants, et, se couvrant d'un sac, trouve le palissandre comme l'acajou vin, quand son succès d'hier s'est vu réduit en cendres par le cruel jouvin. Qu'à la bourse le miel suave de Limette soit au plus bas coté, et que le mois prochain, M. de Rothschild mette de l'argent de côté. Que l'essor du progrès plaise à M. Prudhomme, tandis qu'Alphonse Carr déteste Paris plus que ne détestait Rome, l'héritier d'Amilcar. Que, savant en compter les malheurs de l'Autriche, le journal de Vitu savoure le succès nouveau qui le fait riche et qui l'a si vêtu. Que durant un cruel pour les muses éprises de leur laurier civil, fasse avec un faux nez de bonne pièce, prise dans le code civil. Que Ponson du Terrail sous la muraille raille, et que dans son sérail la menthe braille avec un grand bruit de ferraille par chaque soupirail. Que le Gouvet, sublimifiait, lime sa rime, que sans nul intérim, le bon petit journal, toujours minime, imprime quelques frimes de trim. Qu'un céleste docteur, nommé souvent mon ange, vive entouré d'acteurs et d'actrices aussi, que vie me s'en change, parfois de rédacteurs. Qu'au bal, fille de l'air, en plus d'une rencontre, sans immoralité, élève jusqu'aux cieux toute sa jambe et montre sa grande agilité. Que dans son vieux logis, qu'un soir nous effondrâmes avec Tragal d'abat, Marc Fournier met un peu de ballet dans les drames pour remplacer Ruy Blas. La féerie a vaincu, pas d'argent, pas de Suisse, et ce plaisir des dieux, si fort prisé, consiste à voir 400 cuisses. C'est absurde, tant mieux. C'est bien. Ne troublons pas l'escadron des chimères, quoi que vous en disiez. Soyons calmes, laissons les enfants à leur mère, les roses aux rosiers. Et ne dérangeons rien, ni Paris qui s'admire, ni Fanfan Benoîton, ni les négociants qui font du cachemire en bourre de coton.
ni dans la majesté de leur gloire apparente, c'est les Lilliputiens, aux poses de titans qu'on nomme les 40 académiciens. Ni les vieux feuilletons poussifs, ni l'art infirme, ni l'amour triste et laid, car, ainsi que M. de Voltaire l'affirme, tout est bien comme il est.